ҫуралнӑ. Тӑвай шкулӗнче 2015 ҫултан вӗренетӗп. Халь эпӗ 10-мӗш класра. Алексей Яковлев пирки шкулти вӗрентекенсем яваплӑ тата кирек мӗнле ӗҫе те тӗплӗ тӑвакан ача теҫҫӗ. Ытти енчен вӑл юлташӗсенчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах шӑпах ҫак енсем ӑна нумаях пулмасть уҫӑлнӑ гуманитари тата цифра ӑслӑлӑхӗсене вӗрентекен Ҫитӗнӳ лапамӗ центрпа туллин усӑ курма хистет. Чӑн та, Тӑвайӗнчи шкулта вӗрентекенсем те, ачасем те ҫак центр кӳрекен майсене ҫӑмӑллӑнах алла илсе усӑ кураҫҫӗ. Пире малалла ачасен тавракурӑмне ӳстерме, пӗлӳ шайне тарӑнлатма нумай ҫӗнӗ мелсем туса пачӗҫ. Ҫак техника хатӗрӗсене ачасем ӗҫлеме питӗ хӑвӑрт хӑнӑхрӗҫ. Ҫитӗнӳ лапамӗ вырӑсла «Точка роста» ялпа хула ачисене пӗр пек пӗлӳ парас тӗллевпе йӗркеленӗ лапам. Вӗрентӳ наци проекчӗпе хута кайнӑ вӑл. Ун йӗркине Раҫҫей Ҫутӗҫ министерстви иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнче кӑларнӑ хушӑвӗнче каланӑ. Шӑпах ку документра класра мӗн пулмаллине те, унпа мӗнле усӑ курмаллине те асӑннӑ. Чӑваш Республикинче пӗлтӗр 40 ял шкулӗнче уҫӑлнӑ вӗсем. Кӑҫал тата 42 йӗркелемелле. Тӑвайӗнчи шкулта ҫитӗнӳ лапамӗ икӗ класра вырнаҫнӑ. Пӗрре пӑхсан вӗсем пӗр пек курӑнаҫҫӗ пулсан оборудовани тӗлӗшӗнчен расна. Тӑвай шкулӗнчи аслӑ классем хӑш-пӗр предметсене тарӑннӑн вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем ушкӑнсене пайланаҫҫӗ. Пӗрисем гуманитари предмечӗсене тишкереҫҫӗ, теприсем инженери енӗпе ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗнчи классене чи малтанах компьютер техникине вырнаҫтарнӑ. Гуманитари енӗпе пӗлӳ пухакансем кунта информатика урокне килеҫҫӗ. Часах Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитет. Эпир ӑна халалласа сайтсем тӑватпӑр. Кашни вӗренекенӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче палӑрнӑ паттӑр хуласене ҫутатса кӑтартмалла. Вара эпир интернетра тӗрлӗ материалсене шыратпӑр та ҫак сайта тӑватпӑр. Ҫак ӑсталӑх пире университетра та кирлӗ пулать. Мӗншӗн тесен унта докладсем те пулма пултарайраҫҫӗ тесе шутлатӑп эп. Инженери енӗпе пӗлӳ пухакансен кунта уроксем те ытларах иртеҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра та ҫитӗнӳ лапамне утаҫҫӗ вӗсем. Вӗсене ертсе пыраканӗ вара Евгений Моряков. Мана Моряков Евгений Николаевич тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Тӑвай шкулӗнче 15 ҫул ӗҫлетӗп. Манӑн педагогика стажӗ 25 ҫул. Эпӗ технологи урокӗсене ертсе пыратӑп. Унсӑрӑн пуҫне тата проект ӗҫӗсене йӗркелесе пыратӑп ҫак шкулта. Проект ӗҫӗ кӑҫал ҫитӗнӳ лапамӗ хута кайнӑ хыҫҫӑн программӑна кӗртнӗ урок. Ачасем ятарлӑ программӑпа усӑ курса виҫӗ енлӗ проектсем тӑваҫҫӗ. 3D принтер вара ҫак ӗҫе куҫ умне кӑларса тӑратма май парать. Акӑ кӑмакаран тин пиҫсе тухнӑ ҫӑкӑра кӑларнӑ пек принтертан пирӗн телерадиокомпани палли тухать. Пирӗн патне эсир хуть те мӗнле оборудование ярса парсассӑн та эпӗ пурне те ӗҫе кӗртетпӗр. Пӗтӗм оборудование пирӗн патне килнӗ вӗсем пурте ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахпа йӑлтах ансат пулин те ӗҫпе ҫӑмӑлах мар. Мӗнпур оборудование вӗсен хӑйсен тӗллӗн алла илме тивнӗ. Халиччен кун пек центрсем пулман-ҫке. Ачасене интереслентерсе ямалла. Если ачасен интерес пулсассӑн, вӗсем хуть те ҫӗре тепӗр икки ҫавӑрса хума пултараҫҫӗ. Тем те тума пултараҫҫӗ. Вӗсем мана хама та вӗрентме пултараҫҫӗ. Мӗне вӗрентрӗҫ вӗсем ҫакӑнта сире? Ну, калӑпӑр, ҫак оборудовани ытларах вӗҫе, ытларах вӑл акӑлчан чӗлхипе. Уна алла илмешкӗн акӑлчан чӗлхине лайӑх пӗлмелле. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне нимӗҫ чӗлхи вӗреннӗ, ҫавӑнпа акӑлчан чӗлхине пит чаплах пӗлсех каяймастӑп. Вӗсем акӑлчан чӗлхи вӗренеҫҫӗ-ха та шкулта. Ҫӑмӑллӑнах, калӑпӑр, вуласа чӑвашла е вырӑсла куҫарса ӑнлантарса параҫҫӗ мана, вара пӗрле эпир ӗҫлеме вӗренетпӗр. Пирӗн паянхи тӗп сӑнар Алексей Яковлев физикӑпа тата математикӑпа район олимпиадисен ҫӗнтерӳҫи. Ҫак предметсене вӑл ыттисенчен ытларах килӗштерет. Анчах халӗ проект тума та вӑхӑт тупма тӑрӑшать вӑл. Физикӑпа математика мана экзамен тытма пулӑшаҫҫӗ, а проектировани вӑл мана профессине суйлама пулӑшать пуль шутлатӑп эп. Пӗчӗкренпе эп ҫуртсем тата тӗрлӗрен сооруженисем песокран е урӑх материалран тунӑ пулнӑ. Ҫак точка роста вӑл мана. инженери енӗпе пулӑшма пултарать. Манӑн инженер-строитель е урӑх професси ҫак енпе суйлас килет. Паллах, ҫак центра килнӗрен ачасем пурте тӳрех пиллӗкпе вӗренме пуҫламаҫҫӗ. Анчах уроксем интереслӗрех иртнӗрен вӗсен шкула килес килет. Кӑсӑклӑ пулсан вара программӑна та тарӑнрах ӑша хываҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ енлӗ куҫлӑх акӑ океан тӗпне анса унта мӗн пуррине курма, ҫын кӗлеткине шал енчен тишкерме е пӗлӗтри ҫӑлтӑрсен хушшинче вӗҫме май парать. Небо синее, звезд много, сзади как будто бы полярное сияние. Красиво. Уроксем хыҫҫӑн вара ҫитӗнӳ лапамне вӑтам классем йышӑнаҫҫӗ. Кунта вӗсен робототехника кружокӗ иртет. Ӑна валли кирлӗ конструкторсем те проектпа килӗшӳллӗн илнӗ. Кӗҫӗннисем хальлӗхе хатӗр схемӑсемпе кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ. Паллах, пӗлтерӗшлӗрех ӗҫсем пирки те ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫак вентилятора эпир пӗрле юлташсемпе пуҫтартӑмӑр. Вӑл уна ачантан ярсассӑн вӑл хӑех кайма пуҫлать. А ҫавӑрттарсассӑн вӑл хытӑрах кайма пуҫлать. Ара япалакине каялла лартсассӑн вӑл чарӑнать. Тепри вӑл кран, вӑл груза антарма пултарать, а вара ҫӗклеме те пултарать. Ачаккине пӗр сехет хушшинче туса пӗтертӗмӗр. Малалла чӑн-чӑн пысӑк япаласем тума пулать. Юр хырма пӗлекен робот тума пулать. Тата ҫуллахи вӑхӑтра курӑк ҫӑлмалли роботсем. Кӗҫӗннисене тӗслӗх кӑтартакансем те кунтах. Аслисем хӑйсем программӑсем ҫырса роботсене ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗн тепӗр пайӗ шахмат кӗтесӗ. Ӑна кунта коридорта вырнаҫтарнӑ. Шкулта ку енӗпе ятарлӑ кружок ҫук пулин те пултарулӑх шкулне ҫӳрекен ачасем пур. Вӗсем вара юлташӗсене ӑс-тӑн вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ. Ку пешка ятлӑ, ку слон ятлӑ, ку ладья ятлӑ. Вӑл мӗнле лайӑх? Вӑл кунта та каять, унта та каять. Ҫитӗнӳ лапамӗ вӗрентӳ наци проекчӗн пӗр пайӗ ҫеҫ. Хальлӗхе вӑл кӳрекен майсене шкулсем алла илсе ҫеҫ пыраҫҫӗ-ха. Ҫак центра малалла та аталантарас тесе нумай вӑй хума планлатпӑр. Вӑл центр пирӗн Тӑвай шкулӗнче вӗренекен ачасем валли ҫеҫ мар, ытти районта хамӑр шкулсен ачисем валли те центр пулса тӑтӑр. Малалла эпир ҫак кабинетсенче мастер-классем ирттересшӗн. Вӗрентекенсем валли вара совещани-семинарсенче вӗсене пӗрле пуҫтарса ҫак техника хатӗрӗсемпе мӗнле усӑ курма пулнине вӗрентесшӗн. Ытти ачасене те интереслентерсе нумай-нумай усӑллӑ самантсем тӑвасшӑн. Пӗлӳ илнипе танах кулленхи ӗҫре усӑ курма май пулнине те ӑнланнӑ ачасемпе вӗрентекенсем. Ак ҫак стеллӑна туса лартиччен ун проектне компьютерпа тунӑ. Куҫ умне кӑларса тӑратса чи лайӑх тӗслӗхе суйласа илме пулать кун пек. Квадрокоптер пулӑшнипе вара шкул тата тӑван район историйӗнчи чи паллӑ пулӑмсене ӳкерсе илсе ҫитес ӑрусем валли упрас тӗллевлӗ вӗсем.